Kita na sa ikakagduwang Domingo kan ordinaryong panahon. Ngunya na Domingo, kita pag pinapagirumduman kan pangangaipon niyato na magkaigwanin kusog buot sa pagsaksi kan satong pagtubod. Ang liturhiya niyato ngunyan, nagpapahayag sa sato na dai kita matakot na magpahiling nin tunay na pagsaksi sa mga katukduan nin kagurangnan. Ipagselebrar niya to sa Eucharistia, an satong pagkasararo sa pagsabuhay kan satong pagtubod. Matindugpuan gabos, asin maugma niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa misang ini kay bapo niya to, ang Assistant Director kang Caritas Cáceres, asin Parish Priest kang St. Francis of Assisi sa Pili, si Father Erwin Bismonte, na later on makikiulay po sa Satuya in connection kan pagselebrar kan ika-50 taon kan Caritas Cáceres at Social Action Arm kang satong Archdiocese. Ngunyan po iyo ang ikadosing Domingo sa ordinaryong panahon, asin ang Ebanghelyo liwat nagpapagirumdum sa tuya, nasa taho kan sa tuyang mga katakutan sa pagkabuhay. May dahilan na kita maging trangkilo, hulita ang kagurangnan, kaiba niya to, asin tangani na liwat manumpungan niya to ang kagurangnan, sa misang ini, sa tuyan ng pagsulsulan, an sa tong mga kasalan, tanganing magkanyo kita na magselebrar kaining mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tukang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong makasalan, darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan Ginoo maumika, rinodokyaw ni ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, nagurang na Diyos, adeng langit mon, Diyos amang makakamay. Nagurang na aking bugtong Yesu Kristo, nagurang na Diyos, podero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpaparakan mga kasalanan,
Mamibi kita, kagurangnan, magkaigwalugod kami kandani na takot asin pagkamot sa banal mong ngaran. Taday ka ng God, nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinagtugmad mo sa imong pagkamot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bumong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Magtukaw po sa paghinanyog kan mga babasahon. Si Propeta Jeremias, dai nagpadara sa pagkatakot nin huli, taaram niya na dai siya papabayaan kan Diyos. Anenot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Sabi ni Jeremias, tanadangog ko ang mga balubagi nindakol. Pagkatakot sa palibot, magsumbong ka mo, isusumbong ta siya. Ang gabos kong katuod, nagmamanman sagkod na ako mapadungkal. Tibaad lamang magpaluko, sa siring dadaogon ta siya asin mababalos. Alagad ang kagurangnan, kaiba ko siring sa mapangyaring bayani. Kaya ang mga naglalamag sa ko, masurok kamang, mapapasupog din makuri, tadai nangyari ang mga pakana, insulto sagkod paman. Dai malilingawan, alagad kagurangnan nin mga hukbo, parabalo kan suripot, naghihiling kan buot asin puso, mahiling kumanlugod, an pagbalos mo sa inda. Tas sa imo ko, ihinayag ang sakong laban, mag-awit sa kagurangnan, mag-umaw sa kagurangnan, tainagaw niya ang kalag, kandaing sukat sa kamot, kan mga paragibo, nin maraot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Tapara sa imo, tinitios ko ang mga pagtuya-tuya. Natatakopan nin insulto ang sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang. Dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Kinakan ako kan pag-imon ko para sa imong harong. Ang mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog sa ko. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan, sa panahon nin pagmarhay, Diyos, sa dakula mong karahayan buot, simbaga ako, sa katotoohan kan tabang mong kaligtasan. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan, tamarahay ang pagkaherak mo. Susog sa dakula mong pagkamaherakon, lilingya ako. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling an mapakumbaba, asin magugmasinda, mga naghahanap sa Diyos, mabubuhay an sa imong puso. Tadinangog kan kagurangnan an mga daing sukat, an sa iyang mga bihag, dai niya hinamak. Mag-umaw sa iya ang langit asin daga. Ang dagat, saka ang gabos dyan na nagkakamang. Sa kadakulan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Ninhuli sa pagkakasala kan sarong tawo, naukalitan ang katawuhan kan pagkakasala. Alagad ninhuli ki Kristo, nagkaigwanin paglaom para sa kaligtasan kan katawuhan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya
Siring na huli kan sarong tawo, luminaog sa kinaban ang kasalan. Asin huli kan kasalan ang kagadanan. Asin siring luminakop sa gabos na tawo ang kagadanan, huli ta nagkasala ang gabos. Tabago kan tugon, igwanin nin kasalan sa kinaban. Asin bagaman, dai maibibilang ang kasalan kun mayong tugon. Naghade ang kagadanan, puon kay Adan, sagkod kay Moises. Dawa sa mga dai nagkasala, ninsiring sa paglapas ni Adan, na iyuan dadawan, kan madatong. Alagad bakong siring sa pagkahulog, ang biyaya na itinao. Takon ang kalapasan kan saro, ang dakol nagadan. Lalo man na nagdakol ang grasya kan Dios, asin ang ugay sa grasya kan sarong tawo na iyo si Jesucristo para sa dakol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Evangelyo, sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya day kamo sa inda matakot. Tamayong natatahoban na dai mahahayag, asin mayong hilom na dai maaaraman. An itinaram ko sa indo sa liklom, isabi nindo sa liwanag. An nadangog nindo kan sa indo mga talinga, iharubay nindo sa ibabaw kan mga bubungan. Day kamo matakot sa inda na naggagadanin hawak, alagad ay nakakagadan kan kalag. Matakot ka mo sa iya sa nakakalaglag kan kalag, asin hawak sa infierno. Bakong andawang maya ay pinapabakal na barato sana, alagad mayo ni saro sa inda na nahuhulog sa daga, na daitugot kan sa indong ama. An buhok nindo sa payo, gabos bilang, kaya day ka mamatakot. Mas mahalaga ka mo kisa dakol na maya. Kaya an si isayman na magmidbid sako sa atubang kan mga tawo, ako man mimidbidon ko siya sa atubang kan ama, na yaon sa langit. An magnigar sako sa atubang kan mga tawo, ninigaran ko man siya sa atubang kan ama, na yaon sa langit. Mga tugang, an marahay na bareta, nin sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang.
Bago kang gabos, but kong i-welcome po ang satuyang concelebrant ngunyan na aga sa tuyang misa, si Father Erwin Bismonte, ang kura paroko kang Himaaw, Pili. Palakpakan po niya to siya. Later on, ma-share po siya in connection sa pagselebrar niya to kang ika-50 taon kang Caritas Cáceres. Kasudma po sa tuyang pinagselebrar ang kapiyastahan ni San Juan Bautista, asin kung igwang sarong bagay po na naroromduman ta ki San Juan Bautista, iyo na siya sarong propeta. Bako siya po ang sarong propeta, ang trabaho po bako ang manghula, kundi ang magpahayag, magpagirumdum kan mga tugon nin mahal na Diyos. Minsan, ang sarong propeta may pinag-i-introduce na mga bagong bagay na siguro dahil panadangog kan katauhan. Asing kadaklan, sa iyang mga sasabihon, pwede ser kontra o dahil uyon sa nakagawian kan mga tao. Kaya pag dahil nagugustuhan, ang sarong propeta dahil naghahaloy ang buhay, ginapgapo hanggang sa magadan. Pero aram kan sa kaya kaipuhan sa sarong propeta na siya makusog, pusog ang sayang pagtubod sa mahal na Diyos, na dapat madara siya sa takot. Otherwise, dahil niya magigibo ang sa iyang trabaho bilang propeta, bilang konsensya kan katauhan. Ang sarong propeta, masabi kung ang sarong bagay tama, asin matuyaw kung ang sarong bagay sala. Nahiling tapo ang buhay ni San Juan Bautista, siya nagadan dahil pinagtuyaw niya ang kamugtakan ni Herodes na nakikisaro sa bakong agom. Kaya sa sarong okasyon, nagkaiguan ng pagtiripon, asin saro sa mga nangyari duman, pinaghagad po ang payo ni Juan Bautista, asin pinugutan siya duman sa kulungan, asin iyo an bilang pagpatunay kan sa iyang pangako duman sa aki, itinao, duman po nagadan si Juan Bautista. Iyan huli sa pagpatutuo kan katutuuhan, pagsaksi sa katutuuhan. So iyan ang dipisil na trabaho kan propeta. Kan kita po binunyagan, igwa po kita ning tulong misyon bilang propeta, bilang hade, asin bilang padi. Tagapagtukdo, tagapagpabanal, tagapaggiya. Given po yan sa gabos na binunyagan. Alagad, tawang ko po lang ning doon ang sarong pangapudan sa tuya na maging propeta. Oh. Kadakol po, aram tanan, nakakatakot din ang maging propeta. Pero ang kagayunan ka na sinasabi sa tuya kan Ebanghelyo, day ka mo matakot. Do not be afraid. Na sa pagsagibot kang misyon, sinasabi sa tuya ning kagurangnan, I am with you. Nasa likod nindo ako. Maski ang buhok sa indong payo, bilang kang kagurangnan. Oh? Magdakol o magdikit ang buhok po nindo. Aram yan, nasa memorya yan ning kagurangnan. This is simply to emphasize na abot ning kagurangnan anuman na estado niya to sa pagkabuhay. Asin mayo kita ning dahilan, tanganin na kita matakot sa pagsagibukan sa tuyang misyon. Igwa po ning sarong istorya, minsan may sarong second grade na aki. Asin naghapot sa iyang teacher, pira daw po ngaya ang gabat kang kinaban. No? Ano po ang weight ngaya kang earth?
Sabi kang teacher, ang gabat ngaya kang earth is 6 million or 6,000 million tons. 6 million ngayang tonelada. Tapos naghirit pa si Aki, kabali na po ngaya dyan ang gabat kan mga tao o dae. No? Hinahapot niya kung kabali na dyan si gabat kan mga tao. Aram po nindo, kung medyo nagsusobra na ang gabat nindo, your weight is so insignificant to the weight of the earth. Kaya, maski po 80 kilos na po kamo, na-worry po. Dahil sa kabilugan kang gabat kang kinaban, dahil man po mayuyog-yog ang kinaban kung kamo nagdadagdag nin gabat. Meaning to say, sa kabilugan kang kinaban, we are so insignificant. And yet, dawa po insignificant ang satong gabat sa kabilugan kang kinaban, you matter. May halaga po ang lambang saro sa satuya. Napakahalaga po kita. Lambang saro sa tuya, mahalaga sa kagurangnan. Midbid niya ang lambang saro, aram niya, sakop niya ang gabos na tao, digdi sa kinaaban. Kaya, ini pag sabi sa tuya, you are in good hands. Yaong kamo sa marhay nakamot. Ang kagurangnan, danay na yaon sa satuya. Kaya, minsan nagduduwa-duwa kita kung paano niya to isa sa gibo o isa sa katuparan ang mga misyon na itinao sa tuya. Pero, first of all, aware daw kita na ikita may misyon sa kinaban. Aram ta daw ang misyon. Definitely, ang sa imong existence digdi sa kinaban may purpose, may kahulugan. Dahil ka itong garo pananumlang, nagaro kabuti na nagsupang digdi na mayo ning purpose, mayo ning saysay. You have a purpose, you have a mission to fulfill in this world. Kaya, siyempre, ang misyon na iyan, pag sinabing mission, sosog sa kabuutan ning kagurangnan. May misyon kita bilang magurang, bilang pamayo kan barangay, bilang pamayo kang komunidad, o sa paagi kan mga profesyon na ini. Aram ta na kung mayo ka, kung dahil mo ginigibo ang sa imong misyon, sa kabilugan kang kinaban, dahil mahahaman ang gabos. Dawa ika, simpleng construction worker, paano kaya magigibo, magkakaigwaning marahay na harong ang sarong pamilya kung por dahil sa imo? O kaya maski nagtatrabaho ka sa pinakasimpleng trabaho, pero kung mayo ka na maayos kang tubo sa harong, o kaya ma-fix kang elektrisidad sa komunidad, kung mayo ka, may epekto ini sa kabilugan kan komunidad. So, alagad ini gabos, dapat gibuhon ta, susog sa kabuutan ning kagurangnan. Dahil ka nagtrabaho sa gobyerno, tanganing magkamkam ning kwarta. No? Dahil yan, you are there to serve for a specific purpose. Kita baga, kung ika nagtatrabaho, may job description. Dapat maging faithful kita dyan sa job description. In doing so, na gigibuta ang kabuutan ng kagurang. Alagad, permi kitang igwaning takot. Usually, ang pinupunan kang takot, iyo ang satuyang pagkamakasadiri. Minsan naghahapot kita, paano ako kung gigibuhon ko ini? Paano ako kung magsasakripisyo ako? Minsan iniisip ta itong satuyang sadiri. So, iyan ang mga kadaklan na pinagigikanan kan satuyang pagkatakot sa pagkabuhay. Pero ang kagurangnan, once again, pinag-a-assure kina,
Do not worry. Do not be afraid. Yaon ako. I'm with you. I'm the one providing for your needs. Oh? I'm the one who is in control of everything. Oh? Totoo, pwedeng nakuha mo ang mga bagay ning kinaban, pero ngapit na aldaw, nawaran ka ning marhay na salud, naghilang ka. Oh? Ano ang mangyayari duman sa makwarta na tinipon mo? Mayo, duman lang madalagan, ayan sa mga sa pagpabulong kan sa imong kahilangan. Kaya, ang sa tuyang buhay, yaon sa kagurangnan. Siya gabos ang kaya di po kita worry na minsan iniisip niya to, I have done so much. Oh? Pero kung inisusog sa imong misyon, liwat sinasabi sa tuyan ng kagurangnan, dahi ka matakot, dahi ka mahadit, ako danay na yaon sa imo. Igwa po ning sarong santo ang pangaran John Chrysostom, asin siya naprobaran na tunay na naging maimbod sa mahal na Diyos. May sarupong istorya manunugod sa iya, si John Chrysostom po, iyo itong binansagan na golden mouth. Maray magpredikar na sarong padre, sarong preacher, asin kan tinakot siya po kang emperor na siya i-exile, ilalaag sa harayok. Ang simbag ni St. John Chrysostom, sabi niya, pwede mo akong palayason digdi sa lugar ko, alagad dai mo ako mapapalayas sa kahadian kan sa kong ama. You can banish me for now, but definitely dai mo pwede akong mapalaya sa kahadian ng mahal na Diyos. Kaya sabi kang emperor, hahalion ko, kukuanon ko ang sa imong buhay. Pero sabi ni St. John Chrysostom, dahil mo makukuhaan sa kuyang buhay, dahil ang buhay ko, yaong kay Kristo, yaon sa mahal na Diyos. Makuha mo man ang sakong hawak, ganoon mo ang sakong hawak, pero ako magdadanay na kaiba ni Kristo. Kaya sabi kang emperor, sabi niya, kukuanon ko ang gabos mo mga pagsadiri, asin sa imong kayamanan. Simbag ni John Chrysostom, dahil mo makukuhaan sa kuyang kayamanan. Ang kayamanan ko, yaon sa kalangitan. Yaon dyan, yaon sa kalangitan, ang sa kuyang puso. Dahil mo maaagaw ang kayamanan na iyan na nasa sa kuyang puso. Kaya, naghirit ang emperor, kukuanon ko ang sa imong mga amigo, asin amiga, mga pag-iriba. Again, sabi ni St. John Chrysostom, dahil mo makukua, dahil mo mababawi ang sa kuyang mga mahal sa buhay, ang sa kuyang mga amigo asin amiga. Dahil saro man sana ang amigo ko, mayong iba, kundi ang sa kong kagurangnan na dahil mo pwedeng maisuhay sa ko. Kaya, daw anong gibuhon mo sa sakuya, mayo kang magigibo, mayo kang dahil ka magiging successful dahil ang buhay ko para sa mahal na Diyos. Sana po mga tugang, siring man kita, na dahil kita mag-worry kung mawaraan sa itong kayamanan, ang buhay, mga pamilya, mga pagsadiri, kayamanan, taan solamente niya itong kayamanan asin buhay, mayong iba ang kagurangnan na padagos na nagsasabi sa satuya, do not be afraid. Dahil ka mo matakot, hulita ako danay na yaon sa Indo. Amen. Matindog po. Tutubod ako sa Diyos ang makakamhan. Kaglalangkan langit asin dagat.
asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ka. Pinangida muli kan Espiritu Santo, namundan ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Umiling sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamang, ale duman mamanik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinaabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Tiripon bilang komunidad sa pagselebrar kan misteryo nin sa tuong kaligtasan, mamibi kita sa Dios Ama sagod pa man na daing sukol an pagkamot sa to an simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo, asinan gabos na inapod na maggiya sa banwaan kan Dios, darawon an katawuhan sa pagkamidbid, asin pagtubod ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kitagabos mag-ako kan grasya na atubangon na may kusog buot, an mga kadipisilan hulikan sa tong pagtubod sa Dios, na danay na nagsusurog sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga dukha, an mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot, pagmakulgan, asin tabangan niya to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, asin mga biyadi, makamate kan nakakaumay na ranga, na si Kristo sana ang makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan na, huli sa paghingowan da sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit nun na kahadian kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, ikaanburabod kang gabos na buhay, namimibi kami, na paraon mo ang kadikluman nin karatan sa imong puso, asin panoon mo kami kan kaliwanagan nin sa imong mga bendisyon, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagdulot kan mga atang.
narito ako. Magpamibi ka mo mga tugang, tanyan sa kuwasin sa idong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan nan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang sakripisyo nin pakipag-ulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawing ini, magdulot nin pusong nakakapagpagayagaya sa imo, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na dani asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakang gabos na Angeles asin Santos, napapahayag sa imo ning pagtubod, maugmang nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot. Pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan, napapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, giramdama an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamha, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Hallelujah.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyamoan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos ng kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panaon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninungan. Uya ang kordero kan Dios ay nagpapara ka mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mao umayan.
Mamibi kita, kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo, namimibi sa imong pagkaherak, tanganing, an siniselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mag-ula po kita para sa nagkapirang pagirumdom. So, siring po sa sinabi ko, ngunyan po sa kuya nang i-welcome si Father Erwin Bismonte para sa iyang mensahe in connection kang ika-50 taon kang Caritas Cáceres. Welcome po niya. Palakpakan po niya siya. Sa tuya pong ginagalangan na kuraparo ko, si Father Bert, and sa inda po gabos, salamat po sa mainit na pagpadagos sa samuya, digdi sa indong parokya. Kay ba ko po tulong staff kan Caritas. And siring po sa nasambit, ngunyan po siniselebrar kan Caritas Cáceres an ika-50 taon nin paglingkod sa satuyang lokal na simbahan. Igwa po kami nin tulong katuyuhan kung tadaw ta kami naglilibot sa mga parokya. Enot po, para mas mabisto nindo kung ano ang Caritas Cáceres, asin kung ano ang sayang ginigibo para sa satuyang lokal na simbahan. Pangalawa po, tangarig mag-alok sa indo na magin na mga partners sa apostolate na napakahalaga kan Caritas Cáceres. And pantulo po, iyon na maghagad sa indo nin tabang, pamibi, asin pinansyal, tadakulaon po ang mandato kan Caritas Cáceres. Ngunyan, ano po ang Caritas Cáceres? Ang Caritas Cáceres po, iyon ang social action ministry kan sa tuyang simbahan. And ano po ang tulong trabaho o misyon kan social action sa satuyang simbahan? Enot po, itong inaapod na works of mercy. Mas mamamate po niya ito ini pagpanahonin mga kalamidad na kung saan po kami po may mandato na magrespondir duman sa mga labi kaapektado kan kalamidad. Si mga pangangaipo sa pagkakan, inumon, bado, bulong, siring man po sa pagpatindog giraray kan sa indang mga harong, iyan po ang enot na misyon kan social action o Caritas. Pangalawa pong misyon, itong inaapod na works of development. Pag mayo po nin kalamidad, daiman po kami nagpapahingalo, kundi ang Caritas po padagos sa pagtabang, sa paagi po kan pagmukna nin mga pangkabuhayan o livelihood programs, siring man po paghasa kan mga kakayahan na yaon na sa mga kasaraditan, sa paagi po kan mga trainings na itinataon niya to sa sainda, tangarig mas maging sindang handa kung may umabot man na mga kalamidad, aram ninda ang saindang gigibuhon. Pantulo po na mission kan Caritas, itong inaapod na works of human or social transformation. Ano po ini? Manunungod po ini sa mga advokasya na itinutulod asin sinusuportahan kan sa tong katolikong simbahan. Arog ba kan nation building, sustainable agriculture, siring man po para sa mga buot mag-eskwela sa kolehiyo, may kakayahan intelektual, alagad mayong kakayahan pinansyal, ang mga magurang para mapa-eskwela sinda. Sinusuportahan po niya to yan. Yaon pa po dyan si mga advokasya para sa mga nakabilanggo, sa mga may helang, sa mga kaakian, sa mga kababaihan, sa mga gurang, sa may mga biyadi o sa mga biyadi. So, dakulon po ang mga advokasya na sa tuyang sinusuportahan. So, kung ihilingon ta po, dakulaon ang mandato kan social action o Caritas. And ako mi po, na daimi po inikaya. Kaya nag-aalok kami nin tabang, pwedeng sa paagikan sa indong pamibi, sa paagikan sa indong pagiging regular na partner or regular na donor kan Caritas Cáceres. So inaako mi po nin bilog na
may pagpapasalamat, ano man na maiaabot nindong tabang. Apresyado mi po yan. As in, inaasigurar mi po kamo, na dakol as in harayo, an maaabot kan mga tabang na sa indong itatao. And sa ngaran po kan sa kuyang direktor, si Father Mark Rial, pinapaabot mi po an mga tabang, an pasasalamat sa mga tabang na naipaabot na nindo. And personally po, salamat po Father Bert sa mainit na pag-ako sa Samoya. Thank you very much po. God bless you po. And may halipot pong video bilang pagtapos kan kadikit na pagpapaliwanag na ini. Salamat pong marami. So totoo po na ang buhay buhay paghiras-sirasan, ang Caritas Cáceres nagtatabang sa to, asing kita man tinataw aning oportunidad na makapagtabang. Narumduman ko po kang Hunyo, kang last weekend of May, igwa pong napabaritang makusog na bagyo. Nagpangadji po kita, salamat sa Diyos, dahil po nadagos itong bagyo. Kunta na kadakol kitang gigibuhon na maray recovery program. Pero salamat sa mahal na Diyos dahil nilibre kita sa bagyo. As in, kung iisipon ta, mas pag-igwaning dakulang bagyo, mas dakol ang satuyang dapat nagibuhon ng mga charitable activities. Pero huli sa tabang nin mahal na Diyos, nilibre kita. Kaya ang aldaw ning inaini, aldaw ning pagpapasalamat din sa mahal na Diyos. Kaya ito pong tinatautang mga kontribusyon paagi na sa tuyang pagpahiling kan pagpasalamat sa Diyos sa mga pagkakataon na kita naghahagad kan sa iyang tabang. So Father Erwin, asin pag-iriba, salamat sa inyong pagbisita, asin lugod maging makabuluhan ang pagselebrar kan ika-50 taon kang Caritas Cáceres. Salamat po, matindog na po nga boss. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin binisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, an Ama, asin anaki, asin Espiritu Santo. Amen.
Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Dios. Palakpakan niya ito ang kagarangan.